Tuhanta sian Buku Ende nomor 12, ayat 1 dohot 4 dohot 15, Dipuji Rohangkon do Ho. Ai bonahon do sohot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni on do? Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang maruja-ruja na roa, manang mangasi, marhite-hite goar ni Debata. Ai di na tarsosak dohot di tangiang dohot di puji-pujian do sidohonon goar ni Debata. Songon i ma patik ni Debata. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na sarudosa jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang dohot mamundihon hami. Asi ma roham di hami, sai patongtong ma di hami Taringot ma hata bagabaga, taringot tu sesa ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bortat do dibahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata songon turpuk ni epistel di Minggunta sadari on, dienet do sian Evangelium ni si Markus, bindu 10, sian ayat 46 sahat tu ayat 52. Tajaha ma marganti soring. Si Bartimeus na mapitu i. Dung i dibongoti nasida ma huta Jeriko. Jadi binaroan ibana sian Jeriko raphon siseanna dohot halak na torop. Adong ma hundul disi di pinggol ni dalan i sahalak sipanele-ele na mapitu, si Bartimeus anak ni si Timeus. Lan do maminsang ibana, asa sip nian. Alai lan do digogo manjouhon, ale anak ni si Daud, asi roham di ahu. Jadi hatop ma ibana ende, laho mandapothon Jesus, laos tading do anggo ulosna. Di ayat 52, rap ma hita manjahasa. Dung i didok Jesus ma tu ibana, laho ma ho, dipangolu haporseaonmi do ho. Jala mamintor marnida ma matana, laos diihuthon ma Jesus di sidalaranna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Nunga pinda huria, i ma keluarga Ali Simanjuntak boru Silalahi, dohot tolu ianakhon nasida. Pinda tu HKBP Pejuang, Resort Palmarum Pejuang. Debata ma mamasumasu gabe ruas na burju di huria. Na paopathon, Tingting Marbagas A, Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason, i ma Mikael Hasiholan Hutabarat, anak ni amanta Amrin Hutabarat na hinan, tubu ni inanta Bunga Uli boru Gultom. Alamat, Kampung Sawah, Wik Nazaret, ruas ni HKBP Cakung, Resort Cakung. Dohot oroanna, Renova Francisca Adeline boru Siregar, boru ni amanta Poltak Siregar, tubu ni inanta Nur Hayati boru Simangunsong. Alamat, Kayu Tinggi. Ruas ni HKBP Kayu Tinggi, Resort Kayu Tinggi. Pamasumasuon nasida di ari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 di HKBP Kayu Tinggi, Resort Kayu Tinggi. B, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason, i ma Firman Beni Partomuan Silaban, anak ni amanta Albier Silaban na hinan, tubu ni inanta Tiamsa boru Siagian na hinan, alamat, Jalan Tibar Cakung, Wik Galatia, ruas ni HKBP Cakung, Resort Cakung. Dohot oroanna, Asima Septiana boru Manalu, boru ni amanta Arudin Manalu na hinan, tubu ni inanta Titi boru Manurung na hinan. Alamat, Jalan Taruna Dalam, ruas ni HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Pamasumasuon nasida di ari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 Besar harapan kami, Amang Inang dapat mendukung kegiatan kami, acara Paskah, dan kami Inang mengajak untuk dapat berpartisipasi di acara kami. Kami juga membuka donasi untuk jemaat yang ingin menyumbangkan pakaian bekas, makanan, serta uang yang akan kami sumbangkan ke Panti Asuhan Griya Asih. Demikian sosialisasi kami, kurang lebih mohon maaf. Tuhan Yesus memberkati. Syalom. sian dosa. Ende sian si David. Ho do ale Jahowa dihaluhon rohangku, ale Debatangku marhaposan tu Ho do ahu. Unang tung paila ahu, asa unang marsurasura angka musungku mida ahu. Ndang tahe tagamon tarurak sude angka na manghaposi Ho, sai maila do sogot angka pamose soada alana. Ale Jahowa, sai paboto Ho ma tu ahu angka dalanmu, jala ajarhon tu ahu angka bogasmu. Sai togutogu ma ahu di bagasan hasintonganmu, jala ajari ahu, Ho do na huhaposi ganup ari. Sai ingot ma ale Jahowa angka denggan ni basam dohot asi ni roham, ai sian na robi do angka i. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonku dohot pangalaosingku, sai ingot ma ahu ale Jahowa, hombar tu asi ni roham ala ni denggan ni basam. Pardenggan basa jala na bonar do Jahowa, ala ni i dipodahon do dalan na tigor i tu angka pardosa. Diparnonohon do uhum tu angka na dangol, jala diajarhon dalanna tu angka na tarjepol. Asi ni roha dohot hasintongan do sude dalan ni Jahowa di angka na mangaradoti padanna dohot angka panindangionna. I do sahat ni hata ni Debata. Huria ni Tuhanta, tema ni minggunta di minggu Invocavit, i ma Jahowa pabotohon angka dalanna. Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Jalan. Jalan hidup tak selalu tanpa, bah, lalu balik lagi. Jalan hidup tak selalu tanpa kemudian. Namun kasih Tuhan nyata. Ya, jalan hidup. Pertanyaan, amang inang, jalan siapa yang kita lalui selama ini? Iya, jalan hidup. Jalan hidup siapa? Jalan hidupku. Iya. Jalan Tuhan. Tuhan tunjukkan jalan. Itu dikatakan tadi sana, Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Yang menjadi pertanyaan, semuakah orang percaya berjalan di jalan Tuhan? Molo adong amang inang na pinikiran di rohanta, na sinangkapan di rohanta, tatuntun i dalan ni ise do i? Dalan ni Debata do i manang dalanta? Molo so tolhas manang sahat na taparsinta i di na tadalani dalan i, tadok ma, tidak adil Tuhan itu, iya kan? Kenapa kita berani mengatakan Tuhan itu tidak adil di jalan yang kita jalani? Kalau itu jalan Tuhan, amang inang, Tuhan menjanjikan apa kepada kita? Tuhan menjanjikan, Tuhan menjanjikan sukacita di dalam pengharapan kita melalui jalan yang Tuhan sediakan untuk kita. Jadi, kalaupun kita berjalan di jalan yang kita rencanakan, semua kita serahkan kepada Tuhan. Apa yang kita harapkan di jalan yang kita jalani itu, sehingga kita percaya, kalaupun jalan itu tidak mulus, tentu Tuhan mau tunjukkan kepada kita kesetiaan kita kepada Dia dalam menjalani jalan tersebut. Berbicara mengenai jalan, roha ni jolma marsangkap dalanna, alai, nah, berarti tidak semua. Ndang sudena sinangkapan ni jolma i dipaloas Debata masa di tonga-tonga ni ngolu ni jolma na marsangkap di ngoluna. Na hinohonna disi, sangkap ni Debata do na ingkon saut di ngolu ni angka na porsea. Jala i do di tangiangta, ya. Jangan kehendakku Bapa, kehendakmu jadilah. Unang lomo ni rohangku, sangkapmu ma na saut. Ingkon i do tangiangta. Asa unang gabe mandele hita molo ndang pintor dialusi Debata tangiang. Dalan ni Debata ndang sarupa dohot dalan ni jolma. Jalan Allah tidak sama dengan jalan manusia. Itu yang dikatakan dalam Yesaya 55, aha didok? Ai ndada pikiranku pikiranmu, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Ai songon timbo ni langit sian tano on, songon i do tumimbo angka dalanku sian dalanmuna i, jala angka pikiranku sian pikiranmuna i. Na naeng dohononna, amang inang, unang pikiranta tapaksahon di na tapasahat ngolunta tu Tuhan i, sehingga kita menjadi orang yang mengatur Tuhan di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita. Kita mau kehendak kita yang terjadi. Tapi ketika kehendak kita tidak terjadi dalam kehidupan kita, kita berani mengatakan, "Tuhan itu tidak adil. Kenapa saya menderita?" Bangso Israel mengalami penderitaan mereka. Alani aha? Dituntun nasida do lomo ni rohana. Ndang porsea nasida Debata na patuduhon dalan di tonga-tonga ni pardalanan ni bangso i. Barani nasida mandok, diuduhon nasida, ala so pintor dilehon Debata na pinangido nasida. Hape 40 taon di pardalanan, ndang adong nasida na manuan disi. Tidak ada waktu untuk menanam. Tapi mereka berjalan selama 40 tahun. Diparade Debata angka na ringkot i di tonga-tonga ni ngolu ni bangso i. Alai barani nasida mandok, ndang diramoti Debata pardalanan ni ngolu nasida. Dison, parpsalmen. Psalmen 25 on digoari do psalmen haporseaon. Di bagasan haporseaon, parpsalmen ro tu adopan ni Debata di bagasan tangiangna, mangido haluaon sian musu dohot sian dosa. Mangido haluaon sian musu dohot sian dosa. Doa tentang penyerahan diri seorang yang sadar akan dosanya. Pemazmur sadar akan dosanya dan datang ke hadapan Tuhan memohon pembebasan dari Tuhan atas kesalahan, kesesakan yang membuat dia tersesat. Didalani, tadalani gala sidalanan on, alai ndang pingkiranta tapanasahon di na mandalani dalan sidalananta di tonga-tonga ni ngolu. Molo pe adong persoalan di tonga-tonga ni keluarga amang inang, unang pangasahon pingkiranmu laho mangantusi angka na masa i. Aha na masa? Boi do pe olo tik sarang on bisa. Kita bisa sakit. Ise mambahen i? Debata do mambahen i? Pingkiranta. Molo pe mengkel portibi on marnida hita, alai disi didok nangkin, ndang tagamon tarurak angka na manghaposi Tuhan i. Alai sai na maila do sogot angka pangose soada dalan. Dunia menertawakan kita, biarlah mereka tertawa. Tapi suatu saat mereka akan menangis karena perbuatannya sendiri. Alai angka na porsea, nang pe dipaila, molo tongtong hita mangolu di bagasan asi ni roha ni Debata dohot hasintongan i, papataron ni Debata do marhite ngolu ni angka na porsea hasintongan ni Debata. I ma dalan na pinanade ni Debata na ingkon sidalanan ni angka na porsea, nang pe borat marungkil hita. Alai di bagasan i do patuduhononta jala diida Debata hasatiaonta, kesetiaan orang yang berjalan bersama dengan Tuhan. Seperti cerita jejak langkah itu, ya, hanya dua kaki yang berjalan. Ke mana yang dua orang tadi? Ternyata kita sudah digendong oleh Tuhan, karena kita tidak mampu menjalani jalan yang harus kita jalani. Tapi di depan, Tuhan letakkan kita dalam kemuliaan yang Allah nyatakan dalam kehidupan orang yang percaya. Siapakah jalan itu? Ahu do dalan i dohot hasintongan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite ahu. Ise? Tuhanta Jesus Kristus. Ibana do na olo tu portibi on. Ibana do jumolo manaon na hansit. Alani ise? Alani hita. Alai di bagasan Kristus do hita malua, margogo, marlas ni roha, mangadopi ragam ni angka na masa na ingkon siadopanta di tonga-tonga ni ngolunta. Ndang adong hita na so mangadopi pergumulan. Adong tahe amang inang hita na so mangadopi pergumulan? Na so adong persoalan di ngolunta on? Molo adong na mandok adong, munafik. Berengon do hita sude on uli, alai sisangku i sai na be hita. Berengon singkop do hape, singkop do dilehon, alai hurang singkop dope, iya kan? Aja mau, sahit do i, sahit. Sudah cukup tapi masih kurang, sahit do i. Karena dia selalu kehausan, padahal Tuhan sudah cukupkan. Tidak berani bersyukur di tengah-tengah kehidupan. Sehingga cara apa pun dia pakai untuk memenuhi keinginannya di tengah-tengah kehidupannya. Na paduahon, di dalam penyerahan diri sepenuhnya kepada Tuhan, dia percaya. Dia percaya Tuhan adalah penolongnya atau pembelanya. Porsea ibana. Dipapatar Debata hasintongan i, dipatuduhon Debata haluaon. Songon tangiang nai mangido haluaon. Haluaon i Debata do na papatarhon. Nang pe ndang margogo hita, alai di dalan sidalananta i, ndada holan i. Buta dia berapa puluh tahun. Tidak ada yang bisa dia lakukan dalam keterbatasannya. Nda holan manehenehe, ate manehenehe. Mangidoido, mengemis. Alai disi dibege ibana ro Tuhan i tu Jeriko. Keterbatasannya itu tidak dia ingat, karena dia percaya yang datang adalah yang tidak terbatas. I do sungkunsungkun ni Tuhan i, aha na ingkon sipatupaonku tu ho? Paloas ma ahu marnida. Godang do di tongatonga ni ngolunta on marnida, alai ndang boi hita marnida dalan ni Debata na ingkon sidalanonta. Alani aha? Kenikmatan dunia menutupi mata iman kita untuk melihat jalan Tuhan. Alani do dalanta na mata tutu. na ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehon